Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam jo simpuah sambah diangkek, saganok naraco nan piawi. Naraco luruih mainin daun, indak baibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Ketek nan indak basabuik namo, gadang nan indak baimbau gala. Dari ujuang alah ka pangka, dari tangah lalu ka tapi, tampek ambo manunggu basamo. Sungguah pun iyo nan baitu, sambah ditibokan kabake mamak ambo yang dari Pasaman. Artinyo bana, kini sambah nan ka ambo tibokan kabake mamak kini ko, supayo mak jan talangkah ambo di gadang, indak talangkah ambo di tingginyo, indak tagama di gadang. Sasuai bak pituah mamak namonyo kini ko, dek banyak ragu, dek lamo tantu iyo lupo. Kok namo ndak tantu ka disabuik, kok gala ndak tantu nan ka diimbau namonyo kini ko mah. Iyo nak basiangkan, nak batarangkan dari di sia sambah ambo tibokan mak. Ko bana batua. Lai. Sungguah pun tatungka di desa diri kami, sasuai jo pangalaman. Mangkuak lai tambang pun lai, labiah di janjang labiah ladang, mangkuak lai sukan pun lai, labiah Iya. Bana. Bilah, dek banyak aia ka pamuluan, mak, dek kato jamo pakai, nak baiyo-iyo kami dengan tuo, tigo-tigo dengan tuo. Oh, ada saripado bana di tigo kali itu, bana. Lah sampai den. Lah sampai, Mak. Yo, sapanjang kabanaran angku itu, itulah kato nan sabananyo, alah di dalam bari jo balabeh lingkuang ado di desa. Di ambo kanyo mananti kato nan sapatah di amak namonyo kini, mak, namonyo kini, mak, lah taruih bak diundang, lah dari bak diundang. Insya Allah ambo palalu, mak. Angku Datuak Saripado, mamak ambo dari Pasaman. Taratik jo mujali, lelo dengan tampan, maaf dipintak, rundiang disabuik, lai jo bana angku mujali. Pun lah jadi buah bana dek ambo kabake angku namonyo kini, antaro ambo jo angku ndak usah lah kito sapa manyapa, ndak usah kito banjek tangan. Tapi samantang pun baitu, mak, bak suai bak pasan urang tuo-tuo kito, adat di dalam alek jambo rancak baso basi kito pakai, rancak juo kito baranjek tangan. Baistilah kato dahulu basicapek, kato mudian basicapek ajo, ambo kabake mamak. Tumbuah sarupo ko kini, mak, dek wakatu nan talah tibo, ukua jo jangko nan lah datang namonyo kini ko, mak. Pihak idangan nan patang. Agaknyo kini ko, mak, kok duduak lah panuah dek muatan. Tapi manjalang kito balayia ka tangah, mak. Kami pihak silang nan bapangka, mak, dan manusia basifat kilaf, kito basifat gawah, nyo basifat tadi. Kok ibai-ibai urang bana tanam kini ko, mak, kok ndak sabanyak lubang taisi dek bijo, mak, iyo nak balayangkan pandang nan jauah, batitiakkan pandang nan dakek, ako bana pakai, mak. Bilanglah. Sapanjang buah panyataan mamak tadi lah minta kasalahan sapiriang. Sungguah pun minta kasalahan sapiriang, banyak sapanjang di tangan yang sarupa, tangan yang sakini. Diganjur urang dulu pakai manunggu mamak sakutiko, bana di dalam ati. Lah sampai dek, mak. Ruponyo dek mamak itu kini, mak, sarato kilek nak satu patih, rancak siriah lega carano. Baa kini ko, ko dek amak, dek duduak duo batigo, kato surang kok nak bagulati, kato duo baragiah, kato basamo bapaiyokan. Tumbuah sarupo kini, mak, kato samo basamo dek paiyokan, jauah ka mak jalang, dakek, insya Allah mananti mo tantang itu, mak. Kami lalu ka, mak? Lalu, mak. Maaf. Lain, mak. Salalai kami manjawab kato mamak, tingginyo batang lamo ka kami, jauahnyo jalan lamo ka sampai, rida jo maaf kami, mak. Pado Allah. Satantang kabanaran mamak tadi, ko diulang di, nak ka diulang di kini di tikam jajak, mak. Sabab ka diulang kini ko picah, di tikam jajak ko sio-sio utang nan ka tumbuah, ujuik sajo ko nyo. Iyo. Kalau ujuik mukasuik mamak tadi, satantang jo adah nan ka tangah. Dek kapa lah panuah di muatan, biduak lah cukuik di pandai, sabalun kito ka balayia. Wado lumpang nan ka disisik, udang nan ka dibilai. Saibaraik urang mananam, kok ndak sapanuah tanaman nan ditumbuahkan. Kalau nak dilengong, di ilia mudiak di kito basamo, itu bana, mak. Bana. Nanti lah kami layangkan, mak, pandangan jauah, lah kami pukiakkan pandangan dakek, lah basusun, mak, siriah, mak, lah balirik, nan lah salamat samparono sakitu, mak. Lah sampai den. Di mandonga rundiangan dari angku, sanang dimanakan, sajuak pikiran manarimo, mak. Sangko ambo tadi ko, kok ado nan tingga nan patuik kami japuik, nan kurang nan patuik kami tukuak. Baa dek amak tu kini, dek urang arih bijaksano, dek candiak sabuik, lah balayang pandang jauah, lah pukiak pandang dakek, lah amak sabuik. Jadi tumbuah sarupo ko kini, mak, jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di ateh nan tumbuah sarupo ko kini. Taniaik sungguah dek kami di dalam ati, tacantuah bana dek pikiran, dek ukur adat nan baso, sarato jo adat bakahandak, bakahandaklah ati ibu jo bapo banamo urang sapangkalan. Iyolah nak maadokan aia nan satitiak sarato juo adah nan sacuncuak. Baa nan sakarang kini nangko ko, Mak, singkek sajo dek ambo kabake Mamak, dek karano kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, lah nampak barih nan ka dipaek, lah nampak takuak nan ka ditabang. Nan babarih mintak dipaek, nan batakuak mintak ditabang, di sinan niaik angkonyo sampai, limbago kaua naknyo salamaik, nak sanang ati silang pangka karajo nan pokok, ako panah bakeh Mamak. Bilanglah. Sapanjang bapandiran Mamak tadi, sabananyo Mak, sungguahpun memang baitu, sasuai jo undang kato Mamak. Dari hal sambah manyambah, Mak, andaknyo tinggi, kecil dia kadang, ado tahu baju mudi, ado sabun baju aro, ado tali baju jana. Jikok dikaji baju mudi, tahu di ombak nan ka basabuang, tahu dipasang tali, tahu di angin nan ka basiang. Jikok dikaji baju aro, tahu dituah sisik ayam, tahu dibulang ka bakicik, mananta usah. Jikok dikaji baju janang, tahu dialek rajo-rajo, ingek di labiah dengan kurang, tahu diiring dengan gendang. Salain daripado itu, sapantang dalam di muka si Mamak tadi. Kandak tu nak dimintak balaku, pintak tu nak dibari buliah. Nak mintak samparono dek kito, baitu bana, Pak? Bana. Sasuai jo nan kato Mamak tadi, kato partamo, kato basikinah, kato kaduo basicapek, yo sicapek sajo ka jawek dari kami. Balalu. Antialau namonyo buruang, hutan nan gadang balam janji, untuak batapan layang-layang, pamangan rajo. Di pangka baragiah alah sanang kami manarimo, alah syukur tu. Ayo nak basamo-samo kito dari ujung sampai ka pangka, sakitu bana, Mak. Lah sampai deh. Ya, sampai, Mak. Jadi ambo, yo kan kato sapatah itu nan ambo nanti, tapi sasuai bak, wah, urang tuo-tuo kito, Mak. Tu utang dek kami silang pangka manjudokan dek alek bamuliakan, yo bamulai dek Amak di situ, kami samo-samo meriang di balakang. Mak, mana? Ya, iyolah. Rajo Arab Sutan Makkah, rajo baduo basutaro, maun Sutan Parmato Intan, Parmato Iskandar, Zulkarnain. Manyataan kami, Mak, harap disambah, hidup di tonggo dan juaro, sarato di simpang. Iyo nak basamo kito baco bismillah dari ujung sampai ka pangka, baitu kandak dari kami. Lah sampai deh. Iyo, sampai. Iyo, dek ambo kini ko antaro ambo jo angku kini ko ndak baduduak bak dikaji kini ko. Artinyo bana kini ko angku ko dek kandak lah samo buliah, pintak lah samo kalakuan, yo samo-samo bismillah kito mulai ko. Nah.